A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Bermula rukun sembahyang itu, kata Imam Nawawi radhiyallahu anhu, 13 perkara. Pertama, niat dalam hati dan menyebut lafaznya sunat jua. Maka yang dinamai niat pada sembahyang fardu seperti qasad, ta'arud, dan ta'yin. Maka jika qasad usalli, namanya, maknanya sembahyang, ku sembahyang. Dan ta'arud itu fardu, maknanya menyebutkan fardu. Dan ta'yin itu menyebutkan zuhur atau asar atau maghrib atau isya atau subuh. Jadi rukun sembahyang menurut Imam Nawawi 13 perkara. Man menurut ulama laén, na nyang peugah 18. Ha, na nyang peugah 18. Na nyang le lom. Ha, jadi Imam Nawawi 13 perkara. Pat beda dengan imum-imum laén. Ha, imum laén na nyang peugah 18 perkara, 18 rukun sembahyang. Karena di antara rukun-rukunnya na rukun lom. Bak rukuk na rukun lom, bak sujud na rukun lom, rukun sujud. Ha, rukun 13. Bak rukuk, bak sujud, na rukun rukuk lom, na rukun sujud lom. Menurut Imam Nawawi, rukun sujud hana geuhitong keu rukun seumayang. Rukun sujud, sujud. Teuma sujud nyan rukun seumayang. Meunyoe imum nyang laén, rukun nyang na bak sujud nyan rukun seumayang laju. Jadi geuhitong treuk 18 perkara. Nyan. Jadi, nyang ka meutuléh inoe lé 13 peukara. Nyang peurtama, niat. Nyan niat nyan beurada dalam hati. Niat seumbahyang beumeusigoe deungon takbiratul ihram. Watée taucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyan bak Allahu Akbar nyan beuiduek niet. Na dua macam. Meunyoe peundapat seubagian ulama, beutingat keu niet dari Allah sampai bar. Na seubagian ulama nyang laén, beutingat keu niet meunyoe kon bak Allah, bak akbar. Pokok jih beuna lam nyan. Boh bak teungoh, boh bak phon, boh bak akhé. Boh bak phon, bak teungoh ataupun bak akhé. Pokok jih beutingat keu seumayang, peureulée luho, peue rakaat, baik tingat bak phon, bak Allahu, ataupun tingat bak akbar, ataupun tingat bak ra, bak ujong jeuet cit. Nah, nyan nyang keudua nyoe leubeh mudah. Meunyoe taingat keu seumayang dari Allahu Akbar nyan, kadang han teucapai mandum man. Kadang-kadang bak Allahu nyan bak phon tingat keu seumayang, bak bar nyan ka tingat keu peulaén lom tanyoe. Maka, na peundapat seubagian ulama treuk nyang jeuet geutanyoe amalkan, nyang geunamakan deungon muqaranah huruf. Ha, nyan muqaranah huruf treuk peungeurtian jih. Na geukheun deungon muqaranah huruf, jadi beutingat keu seumayang boh bak awai takbi, bak teungoh takbi maupun bak akhé takbi. Ha, oh na lé kamoe. Nyan beutingat keu niet. Bak Allahu Akbar. Dalam hati, sedangkan menyebut lafaznya itu sunat. Nya, takheun meuseu usalli fardha dhuhri rakaat peue, arba'a rakaatin. Nyan huköm takheun ngon lidah sunat. Jadi, meunyoe takheun ngon lidah nyan karena untuk membantu hati. Kon bid'ah. Nyang na khilaf-khilaf antara ulama, antara sunat ngon hana sunat. Na sebagian ulama geupeugah sunat. Peue sunat? Sunat geutanyoe taucapkan lafai niet sigohlom niet, sigohlom takbir. Na nyang peugah sebagian ulama hana sunat. Hana ulama nyang peugah hareuem, hana. Nah, jadi kon khilaf antara ulama hareuem ngon boleh, ngon wajéb. Tetapi khilaf ulama antara sunat ngon hana sunat. Nyan sebagian ulama geupeugah sunat, sebagian ulama geupeugah hana sunat. Tetapi karena nyan na ureuëng peugah, na ulama peugah nyang sunat, maka leubeh gét tanyoe taamalkan buet nyan walaupun sebagian ulama nyang peugah nyang hana sunat. Meusti na peundapat meunoe. Peundapat ulama, meunyoe tameuseudeukah aneuk batée, nyan contoh mantong, contoh pura-pura. Hana sunat geukheun. Nyang sunat meuseudeukah péng. Sebagian ulama geupeugah, adak aneuk batée tameuseudeukah sunat cit. Nyan leubeh gét tatem meuseudeukah walaupun aneuk batée, peuleubeh gét bék tameuseudeukah. Antara dua nyan. Peuleubeh gét tatem meuseudeukah walaupun aneuk batée, ataupun hana tameuseudeukah, toh leubeh gét? Leubeh gét tameuseudeukah. Mana ulama peugah hanjeuet, hana sunat? Nyan leubeh gét tamai nyang peugah sunat, karena nyoe adalah fadilah amal. Fadilah amal nyan leubeh gét tapeubuet daripada hana tapeubuet. Nyan. Karena buet gét. Sabab kan, buet-buet nyang tapeubuet lé geutanyoe dum nyoe nyang tapeubuet uroe nyoe nyoe, na nyang hana memang geupeubuet lé Nabi, langsong hana. Cukôp le ju buet-buet nyang hana geupeubuet lé Nabi nyang ka geupeubuet lé sahabat. Alif ba, Al-Quran alif ba, na masa Nabi? Hana, alif ba nyan hana masa Nabi. Masa Nabi treun ayat Quran. Ha, jadi peue alif ba keu ureuëng Arab memang ka peugah bahasa Arab. Nyan tapeunoe alif ba keu ureuëng Arab, nyan hanjeuet peugah bahasa Arab, ureuëng Arab hana mungken. Ha. Kemudian trok bak Quran nyan hana baréh, bahkan hana titek. Bahkan Quran masa Nabi hana meutuléh bak keureutah nyoe, meutuléh bak peuleupeuek kurma, bak kayée, bak aneuk batée, bahkan bak kulét-kulét meutuléh dum. Bak kulét-kulét binatang dum meutuléh. Nyan Quran masa Nabi Muhammad. Tapi Quran masa tanyoe, na meutuléh lom bak peuleupeuek kurma, bak peuleupeuek u, hana? Hana. Nyoe Quran masa tanyoe ka meutuléh bak keureutah, ka icetak, ka lagak. Bahkan nyang hanjeuet baca, na ituléh bahasa Indonesia, tapi nyan bék tabaca nyan kan. Bahkan nyang hanjeuet baca hana baréh, na geupeugah baréh. Bahkan geupeugah titik. Meunyoe jameun meutitik hana. Jadi, ék jeuet teuma tapeubuet sesuatu hana geupeubuet lé Nabi, meunyoe buet gét jeuet, meunyoe buet hana gét hanjeuet. Sunat taucapkan niat sebelum takbir, jeuet taamalkan pakon, karena walaupun hana dalil nyang khusus, tetapi nyan adalah untuk membantu hati geutanyoe nyak leubeh tertanom niet watée takbiratul ihram. Watée takbiratul ihram supaya mangat taniet peue? Taingat lé, lôn seumayang peureulée leuhô, peuet rakaat ikot imum karena Allah Taala. Adapun lôn seumayang peureulée asa, hadap kiblat karena Allah Taala. Watée takheun Allahu Akbar, kan leubeh teuingat kan? Leubeh teuingat keu seumayang kan? Daripada tadong ju takbir, Allahu Akbar. Nyan hai lôk. Tingkatan nyoe hai lôk, hai lôk. Teuingat dua hal laén. Allah ka teuingat beuleumeng. Allah, uma ka teuingat bajée hana ipinah lom, nyoe ujeuen nyoe cak treuk. Allahu Akbar. Nyoe teuingat keu bajée, langsung ju teuingat keu bajée, meunyoe hana teuingat. Kan? Tapi supaya gadôh bajée nyan, gadôh teuingat keu bajée, gadôh teuingat keu boh limeng mandum, gadôh teuingat keu blang, gadôh teuingat keu glé, tadong laju, saja lôn seumayang fardu zuhur peuet rakaat. Allahu Akbar. Langsung laju até geutanyoe tertanom niet nyang ka lheueh tabaca meunoe. Tabaca meunoe kon niet nyan lafaz, nyan sunat huköm jih. Ya, maka jih kalangan ulama geukuatkan sunat geutanyoe niat ataupun talafazkan niat sebelum takbiratul ihram. Nyang geuboh nan deungon niat dalam seumayang yaitu nyang pertama takheun deungon fardu. Nyan takasad, takheun lé geutanyoe ta'rad dan ta'yin. Kasad, ta'rad dan ta'yin. Maka nyang kheun deungon kasad adalah usalli namanya, maknanya aku seumayang. Nyang kasad. Lôn seumayang fardu zuhur, na taseungaja taingat keunan, peue teuingat keudroe? Sengaja, meunyoe sengaja nyan kasad. Kon kasad nyan takheun lôn kasad. Geupike lé ureuëng kan payah kheun lôn kasad seumayang leuhô ataupun saja lôn seumayang leuhô. Dah hana takheun saja memang ka tasaja. Nyang peunteng niet nyan beutasaja nyang keu nyan keu deungon kasad. Nyan neudong neutakbiratul ihram nyan peue neuolahraga, peue neuseumayang. Hai ka teuingat latih cit keuneuk seumayang leuhô, Allahu Akbar. Na sengaja teuingat keu seumayang leuhô, sengaja. Nyang keu nyan keu deungon kasad. Hana payah kheun lé lôn kasad. Man takheun usalli, hai usalli nyan lôn seumayang maksud jih. Sengaja taseumayang. Nyan. Kon teuingat ho laén tiba-tiba ka jeuet keu seumayang, ka meunan. Ha, lagée ureuëng tiba-tiba ka rhoh geuduek inan, nyan tiba-tiba rhoh geuduek inan hana sengaja. Tiba-tiba teukeupiyôh hék bak jambo ka rhoh pih rukok, ha, hana sengaja ka pih rukok laju. Ha, tapi meunyoe bak seumayang, kon tiba-tiba, langsong laju geutanyoe teuingat keu niet nyan. Nyan bak tapeugah cukôp treb bak tapeugah, ha, tapi bak tapeubuet siat ragai. Allahu Akbar, ka lheueh mandum. Watée tanyoe buka tutôp raga keunan, watée tabuka tutôp raga, Kana bu inan. Hana taingat laju, deuh laju mandum sigoe deuh. Ha. Nyan berarti teuingat keunan ka geukheun deungon kasad. Nyang keudua deungon ta'arad. Ta'arad nyan berarti fardu. Taniatkan seumbahyang geutanyoe nyan fardu atau wajéb. Meunyoe seumbahyang zuhur berarti fardu. Ha, takheun fardu, kan takheun berarti taingat keu fardu. Ha, meunyoe hana taingat keu fardu, teujatoh keu sunat, maka wajéb ingat fardu nyan. Nyang teurakhir, ta'yin. Peue makna ta'yin? Mengkasadkan, meniatkan seumayang nyang zuhur atau asar atau maghrib atau isya atau subuh. Nyan. Nyan bak geutuléh lhée boh baréh. Tapi bak taingat keu niet hana trok sideutik. Nyan bék treuk geutanyoe wéh-wéh. Allah, Allah, Allah. Hai, hai tamong, hai tamong, tamong. Bék meunan. Ha, watée taduek, watée taingat, watée tadong, seumayang fardu zuhur peuet rakaat, ikot imum ataupun hadap kiblat meunyoe hana ikot imum. Allahu Akbar. Nyan siat lagée ka teuingat. Na meuho lé siat lagée ka teuingat. Nyoe teungoh neuduek inoe kan. Nyan pasti na teuingat u glé ataupun u blang kan. Watée teuingat u blang nyan meusaboh blang raya deuh padahai sideutik lagée watée jih. Meunyoe blang raya, ék tamong lam até. Pakon lôn seumayang fardu zuhur, hai tem tamong. Ha, mungken hai tamong. Nyan meunyoe tanyoe tapeugah hai tamong, berarti wéh-wéh tanyoe. Nyang keu nyan nyang bék wéh-wéh. Na teuneujak bak SD Harun? Ha? Nah, sini ingat SD Harun padum detik. Beuntuk SD Harun. Ka teuingat kan? Hana meutrok sidetik geutanyoe ka habéh tabayangkan dari ujong nyoe keu ujong jih. Padahai mo kula ubé raya kan? Pada nyoe lôn seumayang fardu zuhur, pakon hana cepat taingat. Ka teuingat tanyoe, teuma dipeuwéh-wéh lé jén dipeugah nyang gohlom sah, nyang gohlom sah, nyan nyang bék. Bék deuh, Allah, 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 kok treb ka. Nyan meunyoe Allahu Akbar, nyan ka hana yakin. Allahu Akbar lom, nyan Allahu Akbar keudua ka tateubiet nan seumayang. Maka jih geutanyoe hanjeuet takbir, takbiratul ihram dua-dua goe. Allahu Akbar. Kan ka itamong lam seumayang? Sang hana paih niet. Ka sigoe teuk. Allahu Akbar. Nyan Allahu Akbar keudua, ka iteubiet. Ka iteubiet seumayang nyan. Hana lé lam seumayang nyan. Karena watée taniet sigoe teuk ka tateubiet lam seumayang. Nyan Allahu Akbar keu lhée ka itamong lom. Allahu Akbar keu peuet iteubiet, ka iteubiet lom. Berarti meunyoe tanyoe tatakbir le-le goe, setiap takbir nyang geunap teubiet seumayang, setiap takbir nyang ganjé tamong seumayang. Nyan na tadeungoe-deungoe kan? Hana. Ureuëng nyang le-le that takbir keunan, bahaya. Pakon bahaya? Karena setiap geunap nyan teubiet seumayang, setiap ganjé tamong lom. Meunyoe geuhnyan geutakbir 10 goe, berarti teubiet seumayang, nyan geuruku-ruku nyan hana seumayang kan? Hana sah. Nyan. Maka jih peureulée tajelaskan teuntang niet, bék sampai geutanyoe wéh-wéh, bang ka wéh-wéh nyan meunyoe le-le takbir, setiap takbir geunap teubiet seumayang, setiap takbir ganjé ka tatamong keulai. Ha, Allahu Akbar, hana paih lom. Allahu Akbar. Nyan ka tateubiet, hana paih lom. Allahu Akbar. Nyan ka itamong lom. Allahu Akbar keu peuet, nyan ka iteubiet lom. Lagée buet geutanyoe lagée aneuëk yée, bukai teubiet, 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 tamong, tamong, teubiet, teubiet, tamong. Han. Berarti tu tanyoe kadang hana lagée awak nyan hai tamong niet. Pertama Allahu Akbar. Payah peugah tiga teuk, nyan tiga teuk baru tamong lam seumayang. Nah. Meunyoe phon Allahu Akbar, wéh-wéh teuk. Nyoe hai tamong, padahai ka itamong. Kon salah takbir, kon salah sapeue-sapeue, memang ka itamong. Teuma wéh-wéh teuk sang hai tamong. Allahu Akbar sigoe treuk, nyan sigoe treuk nyan ka tateubiet. Payah sigoe treuk lom, nyan tamong lom. Maka jih meunyoe ureuëng wéh-wéh kan, ipeuwéh-wéh aju lé jén nyan, ipeuhana sah-hana sah aju. Nyang geuseumayang inoe meulasah kan, nyan teuk ka trok bak pintoe. Ka geuleueng salah hana pah-pah teuk lom. Nyan bahaya wéh-wéh. Tanyoe sah na wéh-wéh noh. Maknanya menunjukkan waktu. Ha, makna daripada ta'yin adalah taingat keu watée seumayang. Meunyoe watée maghrib, ingat keu maghrib, watée isya, ingat keu isya, watée suboh, ingat keu suboh. Maka sembahyang itu sunat yang peue nyan? Ka balik peue? Dan, ha, kabeh nyan. Dan jika nyan kabeh nyan. Nyoe saat nyoe seumayang wajéb. Nyoe berarti seumayang sunat. Dan jika seumayang itu sunat yang berwaktu seperti kedua hari raya ataupun mempunyai sebab seperti sembahyang wudhu dan gerhana matahari dan bulan, niscaya wajiblah di dalam niat itu qasad dan ta'yin jua, tiada ta'arud. Dan jika ada ia sunat mutlak, niscaya wajiblah di dalam niatnya qasad jua, tiada ta'arud dan ta'yin pada sunat itu, yaitu meniatkan lafaz niatnya. Seumayang fardu beuna qasad, ta'arud, ta'yin. Lôn seumayang fardu zuhur beutaingat lam takbi. Bak tapeugah treb, tapi watée teuingat hana treb. Ka. Meunyoe seumayang sunat, seumayang sunat nyang na watée, lagée contoh seumayang sunat uroe raya. Uroe raya ka na watée seumayang sunat, uroe raya taseumayang. Uroe raya puasa ataupun uroe raya haji. Ataupun sunat udhu, sunat udhu nyan lheueh tameuudhu na watée cit. Seumayang sunat nyang na watée-watée tertentu. Kemudian seumayang sunat gerhana, gerhana mata uroe ataupun gerhana buleuen. Nyan cara niet jih qasad dan ta'yin. Lôn seumayang gerhana buleuen. Lôn seumayang gerhana mata uroe. Lôn seumayang peukheun uroe raya. Walaupun hana takheun sunat, itamong keudroe sunat. Meunyo takheun jeuet, hana peue. Nyan seumayang uroe raya kan? Lôn seumayang uroe raya Idul Fitrah. Ka jeuet. Hana payah kheun sunat Idul Fitrah hari. Takheun jeuet. Tapi meunyo hana takheun ka sah. Nyan. Ka saboh. Kemudian, meunyo seumayang sunat mutlak, nyan wajéb niet qasad mantong-mantong. Saja lôn seumayang sunat, adapun lôn seumayang sunat mantong. Hana payah kheun hari sunat pulan, sunat pulen, nyan meunyo sunat mutlak. Sunat mutlak berarti sunat-sunat nyang hana meuwatée. Tiada ta'arud dan tiada ta'yin pada sunat itu, yaitu meniatkan lafaz niatnya. Ha, nyan rukun niat yang pertama nyang bak seumayang. Kedua, takbiratul ihram. Dan yaitu Allahu Akbar. Nyan takbiratul ihram, hanjeuet kantô. Hanjeuet takheun akbarullah, hanjeuet takheun peue-peue laén, hanjeuet takheun subhanallah. Mesti takbiratul ihram tanyoe deungon lafaz Allahu Akbar. Ha, hanjeuet kheun ata laén, memang ata nyan nyang trok daripada Nabi. Dan memuqaranahkan niat di dalamnya itu wajib, yaitu seperti bahwa dikata dengan lidahnya, "Allahu Akbar," seperti diingatkan dalam hatinya, apa nyan? Ke perbuatlah, yakni qasad, ta'arud, ta'yin, jangan terdahulu daripada alif Allahu dan jangan terkemudian daripada ra Akbar. Ingat keu niet bak Allahu Akbar, bék awai taingat baru takheun Allahu Akbar, dan bék lheueh takheun Akbar baru taingat keu niet. Berarti tapasoe niet dalam Allahu Akbar. Watée takheun Allahu Akbar, nyan beuka teuingat meunoe seumayang luhur fardu, meunyoe imum berarti ikut imum. Meunyoe ikut jamaah berarti taingat mantong berjamaah. Adapun meunyoe berjamaah taingat mantong ikut imum. Allahu Akbar, beuka itamong. Ha, nyan hana treb man. Allahu Akbar. Nyan kok treb ka sebenarnya jih, nyang ka lheueh taingat mandum man. Ha. Adapun sebab wajib muqaranah niat di dalam itu karena ia mula-mula perbuatan sembahyang. Pakon wajib tapeusapat niet dalam takbiratul ihram? Karena takbiratul ihram nyan rukun phon. Rukun phon sembahyang nyang keu takbiratul ihram. Maka jih wajib tapeusapat keunan bak takbiratul ihram. Kemudian berdiri betul. Nah, meunyoe jameun ka geupeurunoe lé teungku berarti berdiri betul. Berdiri betul bagi yang kuasa. Jika ada sembahyang itu fardu, dan jika tiada kuasa berdiri maka duduk, dan jika tiada kuasa duduk maka berbaring atas lambungnya kanan, dan jika tiada kuasa berbaring maka terlentang, maka ke kiri, ke kiblat, dan ditinggikan kepalanya dengan bantal. Dan jika tiada kuasa yang demikian, maka dengan isyarah hati jua, dari karena tiadalah jalan, apa nyan, mukallaf. Kelepasan. Ha. Kelepasan sekali-kali pada yang meninggalkan sembahyang itu selama ada akalnya. Nyan ban berarti wajib sembahyang. Jadi rukun yang ketiga tadong secara beutôi. Kiban tadong secara beutôi, aki geutanyoe, badan geutanyoe, ulée geutanyoe menghadap kiblat. Dada geutanyoe nyang wajib menghadap kiblat. Meunyoe ulée singét bacut nyan hana bateue seumayang, tetapi meunyoe tapeusingét-singét nyan meukruh. Ha, tetapi meunyoe dada hana menghadap kiblat nyan bateue seumayang. Jadi dada tanyoe harus timang keu kiblat. Nyan dada nyang peureulée that. Watée tadong nyan nan. Watée tasujud, ulée keu kiblat, hana meusti dada lom. Ha, jadi dada nyan peureulée menghadap kiblat. Nyan meunyoe sanggup bagi ureuëng nyang sanggup, tetapi nyan adalah sembahyang wajib. Meunyoe sembahyang sunnah hai tadong jeuet taduek, ada ék taduek, ada jeuet tadong jeuet taduek. Sembahyang sunat, hai ék goyak adong kuduek mantong, jeuet cit. Tapi meunyoe sembahyang wajib hana, han jeuet duek meunyoe ék tadong. Tapi meunyoe sembahyang sunat, ék tadong taduek, jeuet cit. Teuma pahala kureueng sikhan, 100 tinggai 50. Meunyoe ék tadong taéh, berarti kureueng sikhan treuk, pahala 100 jeuet 25. Nah, nyan bék kan teupeue malam nyoe eunteuk kan peubuet. Tanyoe ban ka tateupeue huköm kan, ka han tamai lé. Phon jameun roh manyak-manyak takbiratul ihram wajib. Kemudian wajjahtu wajhiya nyan sunat, ban ka tateupeue sunat, uma sunat noh. Bék tapeubuet lé dia, sunat kan. Kon sunat bék peubuet lé, sunat nyan berarti ka sunat tapeubuet, buet tapeubuet. Teuma huköm jih, jeuet cit tapeugah, meunyoe seumayang wajib, teutap wajib dong meunyoe geutanyoe sanggob. Keucuali hana sanggob lé. Dan meunyoe hana sanggob lé, han jeuet éh laju, duduek ilée. Seubeuna jih kan phon dong ilée. Geutanyoe mumang-mumang teuh, boh tinggi darah, boh kureueng darah, boh su asoe teuh mumang-mumang, nyan ci dong lé. Teungoh tadong, uma sah na, ha, ék tadong lé sang. Nyan barô jeuet duek. Nyan meunyoe memang mumang-mumang meunan. Meunyoe memang han ék tabeudôh, jeuet. Dari phon ju han ék tabeudôh, berarti jeuet taduek laju. Jadi, phon meunoe tajak u mon, ék meuseue, ék tajak. Watée tadong sidroe teuh, tadong teutap ék. Watée taseumayang, karena tapeugah sakét, langsong taduek. Nyan bék lé, bék lé duek. Dong ilée. Dong ilée, ban teungoh tadong ka mumang, nyan barô duek. Oh, taduek hase cit mumang lom teuk. Hana sanggob, nyan barô jeuet berbaring. Berbaring ke samping kanan. Nyan. Bék treuk, meunoe tajak ék, taduek ateueh kursi ék, kemudian tadong biasa ék. Watée tiba-tiba watée seumayang, karena tanyoe teungoh sakét, langsong laju seumayang sira duek. Nyan, bék lé sira duek. Ha, dong ilée. Keucuali cit han jeuet tabeudôh-beudôh, hana beudôh-beudôh lé jih treuk. Nyang jeuet tabeudôh óh taduek tok, óh duek tok. Ha, berarti duek, ha, langsong jeuet duek. Nyang meunan cara jih. Jadi kon sunyueng aki éh ju, preh ilée. Sidong ilée, oh hana sanggob barô teungoh seumayang treuk. Ha, jeuet taduek. Adapun bék hana payah beudôh lé teuk rakaat keudua barô, ha, tasambong secara duek. Ha. Phon berdiri, hana sanggob berdiri, duduk. Hana sanggob duduk, berbaring ke kanan. Berarti watée tabaring nyoe, lambung ke kanan. Berarti lambung kanan lagée nyoe berarti. Ulée barôh lagée ureuëng meuninggai. Lagée ureuëng meuninggai. Oh, hana sanggob lé berbaring samping, nyan barô terlentang. Watée terlentang nyan, aki geutanyoe ka keuh kiblat kan? Ha, aki geutanyoe keudeh keu kiblat, tetapi ulée geuyue peuduek bantal supaya nyak menghadap kiblat. Teutap wajéb seumayang walaupun kiban-kiban seulama geutanyoe mantong na akai. Ya, seulama akal geutanyoe mantong na, nyan teutap wajéb seumayang. Teuma bagi ureuëng sakét, ya, nyoe jeuet jamak bagi ureuëng sakét. Nyoe na tadeungoe barokon lé. Nyoe meugreb, mumang teuh hai, hai meutableut pih. Nyan eunteuk kan? Jeuet hana tabeudôh ilée, taseumayang Isya eunteuk, kadang pih eunteuk poh 12 malam ka tiga ada bacut. Berarti jeuet tajamak seumayang. Ha, meunyoe tanyoe sakét jeuet jamak. Tapi bék kasar, jamak mantong. Meugreb ngon Isya jeuet tapeusapat, Asa ngon Luhô jeuet tapeusapat. Tapi jamak mantong, nyang bék taseumayang dua rakaat. Bék takasar, jamak mantong. Nyan bagi ureuëng nyang ka impui meuseudeh. Ureuëng ka impui ka mumang geuh han ék geubeudôh-beudôh lé, nyan berarti tiga toe seumayang, seumayang laju luhu ngon asa. Nyang peunteng kan, beuna sakét geuh bak seumayang phon ngon bak seumayang keudua nyan mantong dalam keuadaan sakét geuh. Bék teuk lheueh seumayang phon langsong sehat geuh. Nyan han jeuet jamak lé seumayang Isya, han jeuet tarék lé. Watée lheueh seumayang Maghrib, mantong sakét geuh cit inan, nyan jeuet jamak Isya. Bék sampai treuk lheueh seumayang Maghrib langsong teuga geuh. Nyan umat tajamak Isya inoe. Han jeuet lé. Nyang peunteng beuna sakét bak seumayang phon ngon bak seumayang keudua. Na sakét berarti mantong mengalami sakét, nyan jeuet jamak mantong. Nyan bagi ureuëng sakét, na cara. Nyang han ék tabeudôh lé, kadang pih treuk meunyoe ka Maghrib teutiek ateueh inan ka sakét, Isya treuk nyan ka teungeut laju suboh baru jaga. Nyan tajamak laju. Ha, nyang bék takasar nyang bék. Ha, nyan nyang kasar nyan ureuëng jak musafir kan. Nyan tanyoe hana musafir, han jeuet kasar. Keempat, membaca Fatihah. Dan Bismillahirrahmanirrahim itu satu ayat daripadanya. Maka wajib di dalamnya itu memeliharakan tertibnya dan segala tasydidnya dan muwalatnya dan menyempurnakan bacaan di dalam berdiri, maka tiada wajib ia pada rakaat orang yang masbuk. Rukun nyang keupeuet, baca Fatihah. Menurut mazhab Syafi'i, bismillah nyan adalah ayat Fatihah. Ha, dan bismillah nyan ayat Fatihah, wajib kheun bismillah. Han jeuet hana kheun bismillah. Man watée tajak u haji ataupun watée tajak u Arab singoh, nyan mungkin kon lé mazhab tanyoe, mazhab Syafi'i wajib bismillah. Ha. Dan watée tabaca bismillah nyan wajib tapeulihara tertibnya bismillah. Susunan bismillah nyoe phon bismillah, alhamdulillahirabbil alamin. Nyan bék tuka-tuka, bék tu waladdallin tu baru alhamdulillah lom. Ha, han jeuet. Beumeuatô lagée meutuléh lam Al-Quran. Dan wajib tapeulihara tasydidnya. Ha, miseu lagée contoh, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nyan han jeuet takheun iya. Meunyoe takheun iya, nyan makna jih mata uroe. Meunyoe takheun iyyaka, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," makna nyang seubeuna jih, "Keupada Droeneuh Allah lôn seumbah dan keupada Droeneuh lôn lakée tulông." Meunyoe takheun, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," nyan mata uroe jih, keu mata uroe taseumbah, keu mata uroe lakée tulông. Nyan meunyoe taseungaja takheun nyan, hana tameurunoe, nyan murtad deuh. Karena ka taseumah mata uroe kan. Nah, berarti peulihara tasydid. Maksud, "Ihdinas siratal mustaqim." Sirata, bék sirata. Meunyoe sirata, makna jih jalan yang lurus. Meunyoe sirata, makna jih bieng. Tunjukilah akan bieng yang lurus. Bieng hana lurus ijak jih. Meusampéng sabe. Jadi, salah bacut tabaca, salah makna. Nyan. Dan laén-laén nyan payah meurunoe cit treuk meunyoe gohlom jeuet. Hai hana meusti meurunoe bak teungku treuk, bak-bak ureuëng ka jeuet. Ha, bak-bak aneuk teuh ka carông jeuet cit tameurunoe kan. Nyan. Menyempurnakan bacaan Fatihah di dalam berdiri, maka tiada wajib ia meunyoe rakaat masbuk. Meunyoe geutanyoe masbuk, nyan masbuk nyan keuh ka habéh baca Fatihah, imum ka habéh baca Fatihah, tanyoe baru Allahu Akbar. Nyan meunyoe hana habéh Fatihah, hana peue. Adapun imum ka geurukuk, geutanyoe baru phon tajak, Allahu Akbar. Nyan tarukuk laju, hana payah baca Fatihah lé. Nyan meunyoe ureuëng masbuk, berarti hana wajib lé baca Fatihah. Istilah jih Fatihah geuh nyan ka geutanggong lé teungku imum. Teuma meunyoe taseungaja tapeubuet-buet lagée nyan, gadôh fadilah han. Nyan seungaja mantong geutanyoe kan, alah, bèk lé tatakbir, ya. Watée ka geurukuk keu imum sigoe takbir, enteuk ka pré Fatihah enteuk saboh. Ha, nyan seubeuna jih cukôp le fadilah nyang ka tabeuh. Peurtama tabeuh lé takbiratul ihram sigoe ngon imum. Karena meunyoe takbiratul ihram sigoe ngon imum, meunyoe 40 uroe tatem peubuet meunan sabe, 44 uroe, nyan seulama iman tanyoe hana ragu lé. Takbiratul ihram sigoe ngon imum, Allahu Akbar ngon imum, langsung Allahu Akbar tanyoe. Nyan fadilah cukôp rayeuk kan. Nyan. Bahkan na sidroe sahabat Nabi, watée geuneuk jak takbiratul ihram kan, Rasulullah ka baca Fatihah. Gobnyan baru Allahu Akbar. Nyan gobnyan teulah geuh sehingga geupeubloe harta mandum geuseudeukah. Pakon geupeubloe harta mandum geuseudeukah? Karena hana meurumpok takbiratul ihram ngon Rasulullah. Kon tilap rakaat. Kon tilap rakaat. Nyan tanyoe kan keu rakaat laju, assalamualaikum that treuk baru tameulai kan. Ha, meunoe kan bak mon, that treuk bak mon. Jadi, na sidroe sahabat Nabi, takbiratul ihram mantong lewat gara-gara harta, geupeubloe mandum harta geuh nyan. Ha, maka jih takbiratul ihram nyoe fadilah nyang rayeuk. Biasa tanyoe bak seumayang tarawih nyan. Na neuk mien, ndak ureueng chik pih na ladôm, ha. Ha, seumayang tarawih, ha. Watèe Teungku Imum ka geusujud, geurukuk, baru Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha. Ha, lé pakon hék ho man. Hai treuk meunoe watèe geuduek-duek hana hék cit, watèe inan cit hék. Nyan tanyoe tapeugadôh le that fadilah tapeugadôh. Ha, jadi bèk taseungaja buet nyan, mam nyang ka meukarat sigoe-goe ka keuh. Na sidroe ulama tinggai seumayang jamaah. Oh, karab tinggai seumayang jamaah gara-gara meuninggai aneuk geuh. Ha, nyan gara-gara meuninggai aneuk karab tinggai seumayang jamaah. Akhé buet geuhnyan geuseumayang sampai aneuk geuh meuninggai hana geu-eu lé. Pakon? Karena takot hana meurumpok jamaah treuk. Nyan ban ulama-ulama sufi dum. Nyan tanyoe pane na bangkai klik aneuk ka taparak aju Teungku Imum, ah. Teungku Imum bèk tiep-tiep that cit na meunyoe na aneuk miet kai klik. Bèk na aneuk miet kai klik ka baca lom Wattini lom saboh treuk, ah. Nyan ka tamah Hal Ataka lom, oh mah habéh-habéh ka sang. Ha, jadi ureueng likot nyoe payah peurati cit lé Teungku Imum bèk sampai trép that. Kelima, rukuk serta tumakninah di dalamnya. Peue nyan? Sekedar basmalah, peue nyan? Sekedar habislah, peue basmalah. Sekedar habislah gerakan. Ha. Keulimong, tumakninah, tumakninah nyan tapiôh. Setiap bak rukuk nyan wajéb piôh. Walaupun hana takheun subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, wajéb piôh inan. Nyan kheun subhana rabbiyal a'la wa bihamdi nyan memang sunat. Lhèe goe takheun. Ha, inan beutapiôh. Meunyo hana meupiôh bacut pih, nyan hana sah seumayang. Keunan neu bak TV nyang seumayang tarawih padum, 5 minit 20 rakaat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana tumakninah, nyan hana sah seumayang. Na goe keujadian di daerah gob, ah. Seumayang tarawih, peugah bak berita, 20 rakaat, 10 minit peue 5 minit? 7 minit, nah. Akhirnya 7 minit seumayang tarawih. Nyan hana tumakninah, hana tumakninah, hana sah seumayang. Setiap rukuk, Allahu Akbar, piôh siat. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, nyan wajéb. Mam nyan tanyoe ka takheun subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ha, nyan cit ka trok aju. Kelima, rukuk serta tumakninah di dalam, oh, ka lheueh bunoe. Keenam, i'tidal serta tumakninah di dalamnya. Ha, nyan tumakninah, i'tidal ka muphom aju. Watèe lheueh tarukuk, tabeudôh cot nyan geukheun i'tidal. I'tidal nyan beuna tapiôh cit nan siat. Bèk langsong aju tasujud. Ketujuh, dua sujud di dalam tiap-tiap satu rakaat, serta tumakninah di dalam keduanya, yaitu menghantarkan tujuh anggota dan meninggikan pinggangnya daripada kedua bahunya dan membukakan dahinya dan menghantarkan, peue nyan? Perut segala anak jari kakinya. Sujud nyan lagèe biasa aju beuna tumakninah dalam sujud. Nyang wajéb lam sujud tapeuduek anggota tujoh. Toh anggota tujoh nyan lagèe ka geupeugah inoe. Nyang peurtama, peue nyang peurtama? Oh, cara sujud lé, tapeutinggi pinggangnya dan tapeureundah uléenya. Ulée beumiyueb, pinggang beuateueh, nyan beuntuk sujud. Nyan. Karena hikmah sujud, anggota nyang mulia tatanom keudeh u miyueb. Ha, keupeue? Supaya geutanyoe nampak berhajat kepada Allah Taala. Nyan hikmah daripada sujud. Peuduek anggota tujoh, nyan anggota tujoh. Dahi beukeunong, beukeunong lantai. Adapun beukeunong teumpat tanyoe sujud. Kemudian jaroe tanyoe beukeunong. Kemudian peue lom? Dua kaki juga beukeunong. Padum ka? Sa, dua, lhèe, peuet, limong. Lutut dua boh treuk juga beukeunong. Nyan lutut nyan hana jeuet meulapék, hana peue. Nyang bèk meulapék, dhoe. Meunyoe nyoe jeuet meulapék, hana peue. Meusti talapék kan, hana peue. Meusti lagèe nyoe jeuet. Sah. Aki meunyoe meulapék jeuet cit hana peue. Meunyoe lagèe ureueng inong pakai stoken aki kan, Ha, jeuet hana peue, meunyoe aki jeuet meulapék. Nyang bèk meulapék adalah seubagian dhoe. Nyoe dhoe geutanyoe meusti beukeunong teumpat sujud. Boh idong sunat, meunyoe keunong leubeh gèt lom. Keumudian watèe tapeuduek anggota, bukon watèe tapeuduek dhoe geutanyoe bak lantai, nyan beulagèe peuduek normal, bèk tapeutheun-peutheun. Meuseu na gabôh, na kaso, beunom lam kaso nyan. Bèk tapeutheun meunoe. Nyan tapeutheun meunoe hanjeuet, hana sah. Jadi beunormal laju, beulagèe biasa laju meuteugon. Ha, meunyoe na beunda-beunda nyang leumiek, beumeuteugon. Meunyoe na gabôh, meunyoe na gapeuh, beumeuteugon. Ha, hanjeuet tapeutheun. Ha. Beulagèe lakèe droe laju, lagèe normal droe laju. Ha. Nyan meunyoe hana lagèe nyan, tu hana sah sujud. Bah hana sah sujud. Meunyoe hana sah sujud, sujud sigoe treuk seubeuna jih. Hana sah sujud. Meunyoe hana sah sujud sigoe treuk, barô hana sah seumayang. Lagèe hana sah Fatihah. Hana sah Fatihah. Nyan hana bateue laju seumayang tanyoe meunyoe hana sah Fatihah. Baca lé sigoe treuk, ban hana tabaca, tarukuk laju, nyan barô bateue. Ha. Meuseu rukuk, salah cara rukuk meuseu. Nyan hana bateue laju seumayang, beurukuk sigoe treuk lé beubeutôi. Meunyoe hana taulang sigoe treuk, barô bateue. Ha, meunan treuk. Kedelapan, duduk antara dua sujud serta tumakninah, ha, di dalamnya. Lagèe biasa ju duduk antara dua sujud dan beuna tapiôh di sinan. Takheun na Rabbi, peue nyan? Rabbi. Ha, na tuléh doa, nyang sunat inoe. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Kesembilan, tasyahud akhir. Ke-10, duduk. Ke-11, salawat atas Nabi. Ha, nyan wajéb mandum, nyan bak tasyahud akhé mandum nyan. Ke-11, tasyahud akhé. Kemudian duduk, tasyahud akhé nyan hanjeuet tadong, mesti beutaduek. Kemudian ke-11, salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripadanya. Ke-12, saleuem yang pertama, yaitu assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, ke-13, tertib seperti yang telah tersebut itu. Jadi, watèe tasaleuem meunoe jih, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Bèk assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah, bèk. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum bak teungoh, warahmatullah baru web. Web keu kanan ataupun web keu kiri. Ha, nyan nyang sunat jih meunan, nyang leubeh gèt lom. Nyan kabeh mandum rukun-rukun daripada sembahyang. Kira-kira peue nyang peureulèe neuk tanyong? Watèe sujud, Tuanku, ka hana meulapék. Hana meulapék. Man di saat geutanyoe taseumayang kadang-kadang di bak adoe pasi. Ka watèe sujud ka meuleukab nyoe. Nyang kiban? Meunyoe meuleukab sineuk dua neuk nyoe bacut nyoe mantong na teumpat-teumpat laén untuk keunong lom, nyan jeuet tasujud laju lom. Ateueh hanoe nyan. Tapi meunyoe ka meuleukab mandum, ka meutempel, ka meunoe laju, ka meunoe laju hanoe. Nyan hana keunong lé bacut ka hanjeuet. Jadi meunyoe bacut agai keunong jeuet. Teuma meunoe sunat tasampôh cit. Tampôh cit leubeh gèt. Ha, cara sampôh jih bèk meunan laju kan. Peuduek jaroe lé inoe kan, bèk meugeurak lhèe goe, nyan baru sampôh. Nyan piôh siat, baru peuduek jaroe keunoe lom sigoe treuk. Ha, nyan meunyoe memang anoe, bacut keunong hana peue, tapi meunyoe ka keunong man saboh dhoe, hana keunong lé teumpat nyang wajéb, nyan baru hana sah. Nah, tapi kan bak dhoe nyoe seubagian anggota beukeunong, hana keunong, hana meusti beukeunong mandum. Lagèe aneuk aki tanyoe kan, aneuk aki tanyoe pokok jih beukeunong pruet jih nyan. Teuma meunyoe seubagian paki, hai, meunyoe seubagian ka jeuet cit. Ha. Nyang bèk aki geutanyoe nyan meunoe ju meucab. Ujong keunong. Tapi meunyoe ujong mantong na peundapat, mantong na peundapat sah. Tapi peundapat leumoh. Nyang hana sah, nyan meunan, nyan hana lé peundapat. Na sigoe-goe teuh taseumayang tanyoe, meunan aki teuh teuh. Teuh ta-eu gob tapi teuh ta-eu droe teuh, hana teuh. Teuh ta-eu gob kan? Nyang meunan geupeuduek aki na. Meunoe ju aki jih, hana meulipat nyoe nyan. Ngon ujong keunong. Nyan meunyoe keunong ngon ujong, peundapat kuat hana Hana sah. Tapi na peundapat leumoh sah. Tetapi, na tetapi lom. Meunyoe keunong rueng jih, nyan ka hana lé peundapat. Ha. Meunyoe hana lé peundapat, ka keuh seumbahyang, payah seumbahyang sigoe treuk, ha, hana sah seumbahyang kan. Dak 10 thon ka seumbahyang, payah seumbahyang sigoe treuk. Man 10 thon payah seumbahyang lom. Payah kaza. Ha, meugi bahaya hana ileumèe. Peue lom laén, peue lom nyan. Ha, keumudian nyan rukun-rukun seumbahyang. Nya. Ha. Meunyoe tayakin geuhnyan peugah, nyan tanyoe seumayang ka hana sah lé, kareuna ka yakin geuhnyan peugah. Tapi meunyoe geutanyoe geuhnyan atawa peugah lé geuhnyan hana yakin teuh, tanyoe mantong sah seumayang seulama gohlom tateupeue ubé buet. Ban lheueh takbiratul ihram, hai, ék ticak bak ulèe. Hana tapatéh haba, nyan pane na. Ureueng mayang sabe tanyoe, peugah sabe ék ticak ateueh ulèe. Meunyoe hana tayakin geuhnyan peugah, mantong sah seumayang. Keucuali lheueh seumayang ta-eu treuk, oh, ma ka beutôi. Nyan baru seumayang keulayi. Ha, meunyoe hana tayakin geuhnyan peugah. Tapi meunyoe tayakin geuhnyan peugah, nyan berarti ka bateue seumayang. Na yakin teuh geuhnyan peugah? Ha. Aurat teuh ha. Ha. Hana wéh weueh. Memang meunyoe aurat teuha, cit payah seumayang sigoe treuk. Payah takbiratul ihram sigoe treuk. Ureueng wéh weueh meunoe ureueng ka sah mandum. Seucara ileumèe geuhnyan ka sah. Ka teutôp aurat. Teuma kan até geuhnyan item. Allahu Akbar, sang hana sah. Sang sabe-sabe sang nyan. Allahu Akbar lom, ka sang lom. Ini Allahu Akbar, sabe-sabe sang. Keutika sabe-sabe sang nyan, seudangkan ileumèe, meunurot ileumèe ka beutôi. Hai meunurot jak beuet-beuet bak teungku ka beutôi, aurat-aurat ka beutôi geutôp mandum. Teutapi kareuna na sang-sang nyoe bacut sehingga geuseumayang teuk sigoe-sigoe treuk sabe, nyan wéh weueh kheun. Tapi meunyoe meunurot ileumèe, geuhnyan mantong teubuka aurat. Meuseu nyoe ureueng inong deuh keueng nyoe teubuka aurat nyoe. Nyoe meunyoe inong tôp. Payah tôp keunoe ureueng inong, payah na aneuk lukôm lom. Meunan cit meuseu aki ureueng inong deuh, meuseu hana pakai stoken, nyan deuh aurat. Bah ipeugah lé gob deuh aurat, tayakin geuhnyan peugah, beurati wajéb geutanyoe taseumayang sigoe treuk, tayakin geuhnyan peugah. Ha. Kadang-kadang tanyoe hana tayakin ureueng peugah. Meunyoe hana tayakin ureueng peugah, baru jeuet seumayang laju. Tapi meunyoe ka deuh ukeue, oh, ma rupa jih beutôi-beutôi meunurot teubuka aurat. Nyan payah seumayang sigoe treuk. Ha. Nyan seubeuna jih ureueng teuga wajéb geupeusuci ureueng sakét. Maka jih, meunyoe sidroe aneuk, nyan berarti ureueng chik wali nyang wajéb tanggong jaweueb. Meunyoe geutanyoe ureueng inong, aneuk teuh, ataupun meunyoe geutem lakoe jih, tapi payah geulapék jaroe. Nah. Ma suci sapeue? Teutap wajéb meusuci. Seulama geutanyoe mantong jeuet keunong ie. Hanjeuet. Seubeuna jih kan nyang mungken peugleh, wajéb peugleh ata nyan. Keucuali kai pasang silang lé dokto nyang hana mungken jak suet-suet. Nyan jeuet seumayang hormat watée. Ha, adak tatu seumayang, peue tatu seumayang man. Ci meunajih badan teuh. Ha, nyan jeuet seumayang hormat watée. Karena pakon? Karena meunyoe kai pasang ata nyan, meunyoe taplôh, hanjeuet taplôh, karena nyan hibi plôh-plôh ata nyan. Ha, ié meusambong keudeh kan. Nyan baru nyan lagée taseumayang laék kaméng jih aju takira. Ha, hana patai laan. Nyan taseumayang untuk hormat watée aju. Watée taseumayang hormat watée, untuk watée ka sehat, qadha sigoe treuk. Teuma meunyoe hana sapeue-sapeue tanyoe cit, cuma leumoh dan han ék tabeudôh, nyan wajéb peutuh seumayang lé ureueng teuga. Seubeuna jih peutuh seumayang hana hék. Ngon prét-prét bak bungong nyan mantong, iprét ateueh muka mantong lhée goe, ipeurata aju, iunit aju. Lheueh nyan iprét bak badan inoe nyan ipeurata aju. Iprét keunoe lom ipeurata aju. Lheueh nyan bak ulée bacut, nyan bak aki bacut. Kon saboh pluek aqua pih habéh ie. Saboh tutôp aqua habéh ie kadang. Hana hék seubeuna jih. Meunyoe tanyoe teungoh sehat teuh kan, saboh pèk laju habéh ie nyoe, habéh-habéh nyoe. Nyoe. Nyang ka keunoe lom, nyang ka bak thot lom, nyang ka keunoe lom, nyang ka ulèe-ulèe lom, nyang ka, nyan aki, aki pih habéh-habéh tanyoe, lheueh darah aki deh, ideh na ie lom, ka ideh lom darah aki. Nyan tanyoe ka le that ie tanyoe inoe. Seubeuna jih, prét mantong lhèe goe prét ka meungalir ie, nyan ciprata aju. Nyan. Meunan cit bak sapai bak laén-laén, nyang penting nyang wajéb mantong. Lheueh nyan yue seumayang ju, jadi hana hék. Meunyoe jamak, jamak takdim laju mantong. Nyoe ka trok watèe luhô, tanyoe sakét, asa tatarek keunoe laju. Ha. Asa tatarek keunoe bak luhô laju. Ha, tapeuawai laju. Eunteuk, nyang penting beuna sakét bak phôn seumayang ngon bak phôn seumayang nyang keudua. Ha, memang mantong sakét teuh. Nyan meunyoe geutanyoe tasangka nyoe han puléh, eunteuk seupôt han puléh cit lom sakét lôn nyoe. Tapi meunyoe tarasa-rasa, sang 'oh luhô nyoe toh sakét, sang eunteuk seupôt ka puléh, nyan han jijamak lé. Nyan na keumudahan bagi ureueng nyan. Nyang bèk takasar, meunyoe kasar han jeuet. Tarék mantong, takdim. Takdim mantong, bèk takhir. Jadi, taseumayang luhô, asa inan. Nah, bèk tamé bak asa aju. Nah, tapi na cit nah. Nyan, tapi lôn nyoe mantong ragu, hana peue lôn kitab lôn tu kan. Dan kitab Bajuri na peugah. Takhir jeuet cit, meunyoe memang tasangka geutanyoe nyoe han ék tabeudôh bacut pih. Han ék tabeudôh aju bacut. Paih bak watèe luhô han ék tabeudôh mumang aju. Ka keuh taéh aju eunteuk asa taniet taseumayang bak asa. Na kitab Bajuri nyoe hana. Nyan lôn duek kitab lé sigoe treuk. Meunyoe na bak kitab treuk, jaweueb sigoe treuk, berarti nyan na cit. Nyang ka pasti tatarek nyan ka na. Ha. Sabab meunyoe kitab nyoe kan hana panjang lebar, jadi pajan geupeugah meunoe mantong. Fasal bermula segala sunat di dalam sembahyang itu, yaitu mengangkatkan kedua tangan tatkala takbiratul ihram dan tatkala rukuk dan sujud, dan bangkit daripada keduanya, dan tatkala berdiri daripada tasyahud awal, dan mengerjakan, peue nyan? Kan mengerjakan kan? Dan menjarangkan, dan menjarangkan kedua kaki di dalam berdiri kira-kira sejengkal. Nyoe sunat-sunat. Sunat dalam seumayang angkat tangan watèe takbiratul ihram. Nyan sunat. Allahu Akbar. Beuseuteuntang ngon pinyueng. Beuseuteuntang ngon bahu. Kon meunoe pih. Lagèe normal laju. Allahu Akbar. Lagèe item droe ju, kon meunoe tajak peugöt. Kon meunoe, Allah, kon meunoe. Nyoe ka hana normal lé, lagèe na ju. Jadi beuseuteuntang ngon bahu. Nyoe ka kira seuteuntang ngon bahu. Kon beuseuteuntang meunoe sabe nyoe. Bu lagèe normal seuteuntang ngon bahu. Allahu Akbar. Nah, nyoe beumeuhadap kiblat. Nah, Allahu Akbar. Beumeuhadap kiblat nyoe. Nyoe. Nah. Nyang ka saboh. Dan tatkala rukuk meunan cit, dan tatkala sujud meunan cit. Ha, maksud tatkala rukuk, Allahu Akbar. Ha, angkat lé tangan, baru rukuk. Sujud meunan cit, Allahu Akbar, taneuk sujud meunan cit dari i'tidal. Dan bangkit keduanya, bangkit daripada rukuk dan bangkit daripada sujud. Tabangkit daripada rukuk, sami Allahu liman hamidah. Ha, tabangkit daripada sujud meunan cit. Tatkala berdiri daripada tasyahud awal, nya watèe tabeudôh dari tasyahud awal nyan sunat juga taangkat dua tangan. Meunyoe beudôh daripada sujud, hana. Tasyahud awal nyang na. Na, beudôh daripada sujud? Na. Oh, na cit beudôh daripada sujud. Tasyahud awal pih na. Jadi, peuet macam. Peuet macam takbir. Kemudian, kaki tanyoe tajarangkan sekira-kira 1 jengkal. Ha. Sijengkal lagèe tanyoe, bèk taphang meunan, bèk krab that, tapi kira-kira 1 jengkal, kira-kira. Ha. Kon tajak jengkal aki teuh, kira-kira mantong. Ladôm ureueng tu gak jak jeungkal, gak jak ukur, kan. Hana payah ukur ri. Kira-kira nyoe meunyoe 'oh noe berarti ka sijeungkal. Ka saboh. Dan membaca wajjahtu hingga akhirnya, dan dibaca a'udzubillah dengan perlahan, dan membaca surat lain daripada makmum. Ha. Dan menyaringkan bacaan pada rakaat subuh dan dua rakaat yang pertama di dalam maghrib dan isya. Nyoe sunat-sunat mandum. Allahu akbaru kabira, walhamdulillahi katsira, nyan sunat. Ha, sebelum Fatihah baca nyan. Kemudian baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ha, meunyoe geutanyoe teungku imum, bèk rayeuk su watèe nyan, buet-buet su cit. Seumayang sidroe buet-buet su cit. Ha, hana rayeuk su. Baca Fatihah ka wajéb, kemudian baca surat nyang sunat. Kecuali makmum, makmum hana sunat baca. Tapi meunyoe makmum mendengarkan teungku imum bacaan. Geutanyoe makmum tadeungoe teungku imum, karena leubeh le pahala deungoe ngon tabaca keudroe teuh meunyoe geutanyoe seumayang jamaah. Le pahala baca keudroe. Oh, le pahala deungoe teungku imum. Meunyoe rakaat subuh, nyan mandua boh rakaat tapeurayeuk su. Dak seumayang sidroe peurayeuk su cit. Sunat meunan. Meunyoe seumayang berjamaah, teungku imum peurayeuk su. Tanyoe hana. Suboh kan? Jeuet peurayeuk su, nyan sunat cit. Ha. Dan dua rakaat, yang pertama maghrib dan isya, nyan juga tapeurayeuk su. Ha, peurayeuk su, pakon? Karena kan, uroe geuyue peubeuet su, karena kan awak kafé uroe teungeut i. Teungeut beujaga. Oh, jaga i. Awak kafé watèe masa Nabi jameun meunyoe uroe jaga. Jadi meunyoe ureueng Islam baca Quran rayeuk-rayeuk, baca seumayang rayeuk-rayeuk, ipoh. Meunyoe malam awak kafé, meunyoe suboh cit hana beudôh éh. Nyan ureueng tanyoe hana beudôh éh tu. Meunyoe masa Nabi, nyan awak kafé suboh hana beudôh éh. Jadi, maka jih seumayang suboh geupeurayeuk su lé Nabi. Isya ngon maghrib, Isya teungoh sibuk. Isya sibuk jih. Ha, maghrib juga sibuk jih, hana rumpok ureueng Islam kan. Ha, meunyoe suboh cit, hana beudôh laju. Maka jih masa Nabi pun ka geusunatkan bacaan meunyoe Isya, maghrib dan suboh beurayeuk su bak dua boh rakaat nyang pertama. Meunyoe seumayang leuhô, nyan buet-buet su. Meunyoe seumayang Jumat, beurayeuk su. Pakon? Karena ureueng Islam ramé, han jeuet poh ramé. Ha. Nyan jak poh ramé, nyan treuk. Ka jeuet geuprang ngon ureueng Islam. Jadi, meunyoe sidroe-sidroe jih barô ipoh awak kafé nyan. Nyan tanyoe ka berjamaah, ka han jeuet poh lé. Jadi, inti jih meunan. Karena jameun memang awak kafé nyoe meunyoe Isya cit ka teungeut di, maka jih geuhnyoe geupeurayeuk su. Dan tapeuduek tangan kanan atas tangan kiri di bawah dada. Ya, tangan kanan di atas tangan kiri berada di bawah dada. Nyoe dada geutanyoe, nyoe tangan kiri, nyoe tangan kanan, berarti meunoe tapeuduek. Dan membaca kunut subuh. Ha, kunut subuh juga hukumnya sunat. Ha, membaca kunut subuh. Dan tasbih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ha, nyan tasbih pada ruku dan tasbih pada sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Bèk wa bihamdi, wa bihamdihi. Man ka tawakaf wa bihamdi. Meunyoe bak ruku, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Kan wa bihamdi, wa bihamdihi. Ha, bèk salah-salah treuk. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Bak ruku, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Nyan meunyoe tanyoe teungku imum lhèe goe ka jeuet. Ma meunyoe tanyoe seumayang sidroe, nyan tiga goe beutrok 11 goe. Nah, beutrok 11 goe. Tapi meunyoe tanyoe teungku imum 11 goe, bèk meukarat gob. Dan doa di dalam duduk antara dua sujud. Kiban doa antara dua sujud? Kiban doa antara dua sujud? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nyang ka leungkap mandum. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon lôn. Warhamni, neubri rahmat kepada lôn. Wajburni, wajburni warfa'ni, neuangkat lôn. Peulom. Warzuqni, neubri rezeki kepada lôn. wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, meunyoe wajburni berarti kan, ya Allah neupaksa lôn. Hai maksud neupaksa lôn, Allah Taala nyang keuheundak tanyoe mandum. Allah Taala nyang geukeuheundak tanyoe seumayang mandum nyan. Ha, wajburni kheun. Oh kan, wajburni tempel lôn, tempel tamah. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn. Warhamni, neubi rahmat keu lôn. Wajbur, neutempel keukurangan. Ha, salah peugah bunoe. Neutempel keukurangan. Peulom? Warfa'ni, neuangkat deurajat lôn. Peulom? Warzuqni lé. Warzuqni, neubi rezeki. Trok bak doa mita rezeki kana lam seumayang. Ha, peulom? Wahdini wa'afini wa'fu anni. Ho ka nyoe kana meuholi. Tasbih dan doa duduk antara dua sujud dan duduk istirahat. Nyan duduk istirahat nyan tatkala bangkit daripada sujud yang kedua. Watée tabeudôh taneuk rakaat nyang keudua, nyan taduek siat, baru tabeudôh keulayi. Ha, tabeudôh daripada rakaat phon menuju rakaat keudua lheueh tasujud. Dan sunat lom tasyahud awal dan duduk tasyahud awal sunat cit. Ha, dan salawat akan Nabi kemudian daripadanya. Trok bak seulaweuet sunat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Beudôh laju. Ha, wa ala ali Muhammad nyan hana payah ri. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, beudôh laju. Dan kemudian kunut subuh. Ha, bak kunut subuh juga na baca seulaweuet. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ha, adapun wa barik wa sallim. Ha, tergantung kiban nyang geubaca. Ha, nyan teuk taeu bak bacaan-bacaan lom teuk bak tutunan sanad. Nah, ada. Dan duduk iftirasy pada sekalian duduk. Ha, duduk iftirasy nyan duek geutanyoe ateueh aki. Nyan. Meunyoe lagée nyoe, nyoe kheun duduk tarabuk. Ha, nyang sunat lam seumayang nyoe duduk iftirasy. Nyoe lagée nyoe. Nyan seluruh duduk sunat duduk iftirasy. Duduk antara dua sujud sunat lagée nyan. Ha, na kecuali tapi. Dan duduk tawarruk pada tasyahud akhir. Meunyoe tasyahud akhir duduk tawarruk kheun. Nyan lagée nyoe. Duduk tawarruk. Aki wie taculok keunoe keu bawah aki unun. Ha, aki unun lagée nyoe. Taangkat bijéh cit. Hana taangkat jih cit. Ha, sah cit lagée nyoe. Nyoe kheun duduk tawarruk. Ha. Nyan nyang geusunatkan. Oh, meuteumé taduek lagée nyan, peue keu ka reumatik aki teuh, taduek simpan, nyan jeuet cit. Ha, teuma meunyo hana sakét, bék. Nyan pahala mandum man. Dan mengantarkan kedua tangan atas kedua paha pada sekalian duduk. Watée taduek, nyoe tangan geutanyoe ateueh paha. Bék inoe, bék inoe tangan tanyoe. Ha, bék inoe, keunoe bak ujong paha. Seperti digenggamkan segala anak jari. Peue seperti? Ha, melainkan telunjuk jua. Nyan peue seperti nan? Nyan seperti nan. Serta, ha. Nah. Anak jari digenggamkan, nyan pada tasyahud akhé nyan beuh. Anak jari digenggamkan kecuali telunjuk. Nyan. Nyoe mandum tagenggamkan kecuali telunjuk. Jadi na nyang sunat meunoe treuk. Ha, lagée nyoe pih na, lagée nyoe pih na. Beubeuntuk angka 56 geupeugah, ha, lagée nyoe. Lagée nyoe. Ha, lagée nyoe ya. Nyang ka lheueh peurunoe-peurunoe kiban? Bék lagée nyoe cit. Nyang lagée nyoe. Nyoe pendamping lagée nyoe. Ha. Na nyang geupeurunoe lagée nyoe. Nyang lagée nyoe. Dilepaskan akan ia, telunjuk dilepaskan. Dan dibangkitkan ia tatkala mengata illallah. Aneuk jaroe telunjuk geutanyoe, watée attahiyatul nyan, nyan keu bawah, umyup. Watée takheun illallah baru, asyhadu alla ilaha illallah. Bah illallah nyan baru geutanyoe angkat. Asyhadu alla ilaha illallah. Ha, illa, bak illa. Illallah. Bék dari phon asyhadu alla yue tangkat. Asyhadu alla ilaha illallah, inan tangkat. Nyan meunyoe tapeubuet mandum nyan khusyuk tanyoe kan. Ma meunyoe hana teuingat pih pajan tangkat jaroe, pajan tageunggam, hana meutingat pih. Nyan gadôh khusyuk-khusyuk teuh. Nyan, biasa geutanyoe kan ban jeuet seumayang khusyuk kan. Watée ka tiek-tiek jeuet seumayang kan ka hana tapeurati lé tapeubuet sehingga hana khusyuk tanyoe. Nyan, nyang keunyan ingat kata nyan mandum nyan bertambah khusyuk. Nyang peulom, illallah. Dan menilikkan kepadanya, kepada tempat sujud. Watée geutanyoe dong nyan eu keudeh tempat sujud di dalam berdiri. Dan masuk di dalam sembahyang dengan rajin dan khusyuk atas menyelesaikan daripada segala yang menyempurnakan hati. Tanyoe geusunatkan watée trok watée seumayang nyan, seumayang nyan beurajin tanyoe. Watée ka trok seumayang nyan kheun alhamdulillah lé, alhamdulillah nyoe ka watée seumayang lom. Cit udeb tanyoe tujuan untuk seumayang. Bék trok uma ka luho lom ko. Uma ka asa lom, tak peugah asa. Apa uma ka meugrib lom. Tiak ka azan lom. Padahai bunoe meugrib pinta peubuet, tanda peubuet. Nyoe ka meugrib nyoe ka insya lom lagoe kheun. Ha, nyan bék. Tetapi geusunatkan geutanyoe ingat keu watée seumayang nyan deungon seunang hati. Nyan meunyoe lagée nyan taneuk seumayang, nyan khusyuk tanyoe. Alhamdulillah. Pakon alhamdulillah? Ka trok watée tujuan udeb tanyoe. Tujuan udeb tanyoe kon pajoh-pajoh bu nyan. Ka sapeue pajoh bu cit ka tapajoh. Hana ureueng theun-theun deuk han. Tapaksa theun deuk hana, tapi bak seumayang nyan nyang ka ureueng ka hana yakin sagai. Jadi watée trok watée seumayang, alhamdulillah ka trok lom watée untuk tacurahkan udeb tanyoe. Watée taseumayang dak treb lheueh, nyoe keuh nyoe tujuan udeb tanyoe. Adak treb hana peue, karena nyan tujuan teuh lam udeb. Ha, meunyoe tujuan lam udeb tameu'en-meu'en, nyan seumayang teupaksa. Nyan. Jadi watée trok watée seumayang, beurajin beukhusyuk lom sigoe teuk. Ha. Dan taselesaikan daripada sesuatu yang menyebabkan hati geutanyoe susah ataupun sibuk. Nyan watée ka trok watée seumayang, nyan beuka lheueh tapeulop iték, nyoe ureueng inong. Ureueng agam nan cit beuka lheueh cumangkôi watée seumayang sapeue. Ha, bék teuk tinggai-tinggai inan, sehingga tinggai nyan cangkôi cai cu sang tapeuduek inan nyan deungon seumayang tinggai keunan. Ha, meunyoe udeb HP, udeb radio, udeb TV, peulen lé mandum man. Karena meunyoe teungoh udeb TV nyan, teungoh bola, teungoh taseumayang nyan, ka ilop treuk. Adapun, ha, nyan nyoe muka ateueh nyan, ateueh TV nyan, hai tem khusyuk tanyoe. Adapun HP tanyoe, HP tanyoe hana tapeudiam ataupun hana tapeumaté nyan teungoh taseumayang, kana ureueng telepon. Ha, maka jih sesuatu yang menyibukkan hati nyoe, nyoe selesaikan mandum. Radio tapeumaté, TV tapeumaté, HP tapeulen laju lé, bék lé mengganggu-mengganggu mandum. Ha, peue-peue laén tu, ya, iték-iték nyang beuka lheueh tapeulop lé mandum man. Maka jih beuawai tapeulop iték, bék watée karab meugreb baru tapeulop. Bahkan glang lam pruet disimpan, ya. Ah, bahkan pajoh bu leubeh gét cit lom. Maksud nyoe ka deuk, nyan leubeh gét pajoh bu ilée daripada seumayang ilée. Sabab meunyoe taseumayang, teuingat keu bu. Meunyoe tapajoh bu, teuingat keu seumayang. Leubeh gét pajoh bu, teuingat keu seumayang daripada seumayang teuingat keu bu. Tapajoh bu ilée, tapi teuingat keu seumayang, nyan gét. Daripada teungoh seumayang teuingat keu bu, nyan hana gét. Ha. Trok. Watée peue? Oh, nyan hana tatong cit kiban gob, ah. Angkeu nyan biasa kan meunyoe ureueng lheueh seumayang langsong aju geuplueng, nyan berarti teungoh seumayang nyan teungoh sibok meunoe nyoe keuneuk jak aju bagah-bagah. Maka jih bék meunan. Beutapeubiasa lheueh seumayang beuna tameuratéb 33 goe nyan beuna. Adapun doa tanyoe beuna walaupun Rabbana atina fid dunya, lé nyan barô tagulong sala. Nah, seubeuna jih cit beuna sunat-sunat laju, man tapeugah nyoe uma sunat ka hase nyoe, lé pakon hase hom. Nah, tapi enteuk kan ka jak duek bak banteue, masalah jih nyang keu nyan. Nyoe ureueng agam ka duek peulukoe, ureueng inong ka geuduek bak banteue. Adapun hana geutupat duek pih, hom geuduek aju inan, meuteue hana geuduek teumpat. Nyoe lheueh seumayang kan, inan ju geuduek bak meulasah inan. Ha, kecuali tu na nyang sibuk that-that laju. Nyoe hana. Jadi hati geutanyoe tabersihkan ilée untuk menuju seumayang. Dan membelajarkan bacaan dan menunjukkan ayat pada rakaat yang pertama daripada ayat. Nyang kiban maksud jih, menunjukkan. Meurunoe bacaan lé mandum-mandum, bék salah-salah. Oh, meunoe. Sunat lom bak rakaat pertama ayat geutanyoe beuleubeh panyang daripada rakaat kedua. Ha, nyang meunan? Nyoe beutôi memanjangkan, kan? Memanjangkan ayat pada rakaat pertama daripada rakaat kedua. Bak rakaat keuphon beuleubeh panyang ayat. Miseu seumayang Isya, nyan ayat phon Alam Tara Kaifa. Ayat kedua, Kulhu, nyan leubeh le pahala. Daripada tabaca babak teungoh Quran, leubeh gét tabaca saboh surat. Bak rakaat phon beuleubeh panyang, rakaat kedua beuleubeh tu'ét. Ha. Nyan beulangét tapeubuet. Miseu seumayang sunat. Meunyoe malam seumayang sunat, cit sunat laju Qul ya ayyuhal kafirun deungon Qul huwallahu ahad. Maka jih pakon ladôm teungku-teungku sabe-sabe Kulhu. Meunyoe lôn cit keuseuring that Kulhu. Ha, meunyoe lôn teurimong kon Kulhu sabe kan? Pakon? Karena rakaat phon beupanyang, rakaat kedua beutu'ét, memang sunat. Leubeh le pahala meunan. Daripada panyang ata kedua, tu'ét ata keuphon. Habéh. Dan yang terakhir adalah saleuem kedua. Saleuem kedua nyang sunat. Saleuem kedua nyang sunat, nyan nyang terakhir. Saleuem phon wajéb. Nyan teuk na sunat, jaweueb saleuem lom. Meunyoe seumayang jamaah kan, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Oh, assalamualaikum nyang kedua nyan tajaweueb saleuem gob seubeuna jih nyan. Nyang keu nyan geusunatkan. Wallahu a'lam bissawab. Peue na laén lom? Nyan hana lé kajian nyoe lé. Ureueng sehat. Menghadap kiblat, ha. Hana soe peuwéb keu u barat laju. Keadaan tuboh nyang meunan. Watèe geuduek teutap meuwéb ho laén, ah. Nyan takiaskan ureueng seumayang siraéh laju, ah. Meunyoe ureueng hana, duek, teutap duek. Posisi teutap duek walaupun dada ka iplueng laén. Nyang keu nyan kheun ka mudarat nyan. Ha, ka mudarat. Tapi beubeutôi-beutôi mudarat beuh. Ha, beubeutôi-beutôi mudarat. Sah. Sah. Bari nyan kan, ureueng mantong meunyoe han ék geuduek jeuet geuéh, man geuéh ho dada. Kon u langét dada meunyoe geuéh. Bagi ureueng nyan ka ék geuduek, tapi dada sagai han ék geutimang, berarti sah. Ha. Angkeu nyang bak fa nyan han ék geutimang lé. Ha, tapi beubeutôi-beutôi meunan kan? Ha, bèk treuk ka meunan, ka hana lagèe nyan, tapi ka teujadi meunan cit. Nyan ka beda lom huköm bagi ureueng nyan. Nah, nyan meunoe na ureueng kadang-kadang hana geuseungaja sehingga meuputa dada. Keunan tu meunyoe geumpa-geumpa ka meuputa dada. Nyan meuputa dada nyan paki. Keumbali lom bak sat nyan, meunyoe ék keumbali lom bak sat berarti sah. Meunyoe han ék lé keumbali bak sat, bang ka meuwéb keunan u barôh ka han ék lé keumbali, ya. Nyan ka beutôi berarti sah. Karena fa sakét, nah. Berarti jeuet, karena nyan memang teungoh mudarat. Han itheun fa, ka beutôi berarti han itheun fa. Jeuet berarti meunan. Berarti nyang keumeunan, ureuëng-ureuëng nyang meuhadap kiblat meunoe deungon dada adalah ureuëng-ureuëng nyang kuasa. Bagi ureuëng hana kuasa, jeuet hana hadap kiblat. Ha, keumeunan tu. Beutôi-beutôi udhur, nyan ka mudah huköm jih. Wallahu a'lam bishawab. Ka jeuet nyoe lé, ka teungoh kureueng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن